Par chel che al rivuarde il timp e l'ore, fradis, nol covente che us scrivìn. Di fat, o saveis benon di bessôi che la zornade dal Signôr e rive come un lari di gnot. Cuant che us disaran pâs e sigurece, in chê volte, a colp, e plombarà sore di vuatris la ruvine, come lis dois dal part a une femine che e sta par parturî, e no scjamparà un. Ma vuatris, fradis, no seis intal scûr, di mût che chê zornade us capiti a tradiment come un lari. Di fat, vuatris o seis ducj fîs de lûs e fîs dal dì. Nô no sin né di gnot né dal scûr. Par chel no durmìn come chei atris, ma o veglìn e o savìn misurâsi. Chei che a duarmin, a duarmin di gnot, e chei che si incjochin, si incjochin di gnot. Nô, invezit, che o sin chei dal dì, o vin di jessi sancîrs, riviestûts cu la corace de fede e dal amôr, vint par elmet la sperance de salvece. Di fat, Diu no nus à destinât al svindic, ma a acuistâsi la salvece midiant dal Signôr nestri Jesù Crist, che al è muart par nô, par che, tant che o veglìn, tant che o durmìn, o vivìn cun lui. Par chel, confuartaitsi fra di vuatris, dantsi il bon esempli un cul atri, come che za o faseis. Us prein, fradis, di preseâ chei che a lavorin framieç di vuatris e a son metûts parsore di vuatris tal Signôr e us indrecin. Veit par lôr grant rispiet e afiet pal lavôr che a fasin. Viveit in pâs fra di vuatris. Us racomandìn, fradis, di coregji i ribei, di dâur spirt ai spaurôs, di tignî sù i flaps, di vê pazience cun ducj. Viodeit che nissun nol torni a un atri mâl par mâl. Cirît invezit di fâsi simpri dal ben un cul atri e cun ducj. Stait simpri legris, preait cence soste, ringraziait di dut. Di fat, e je cheste la volontât di Diu in Jesù Crist sul vuestri cont. No stait a distudâ il spirt, no stait a dispreseâ lis profeziis. Esaminait dut e tignît ce che al è bon. Stait lontans di ogni sorte di mâl. Il Diu de pâs ur rinfuartissi fin insom, e dut ce che al è vuestri, spirt, anime e cuarp, che a sedin tignûts cont cence maglis, par cuant che al tornarà il Signôr nestri Jesù Crist. Chel che us clame al è di peraule e al puartarà dut al colm. Fradis, preait ancje par nô. Saludait ducj i fradis cuntune sante bussade. Us conzuri tal Signôr di fâ lei cheste letare a ducj i fradis. La gracie dal Signôr nestri Jesù Crist che e sedi cun vuatris.